Тутарсемпе чӑвашсем, чикансемпе узбексем, туркменсемпе чукчӑсем Шупашкарта хӑйсен культурипе, йӑли-йӗркипе, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче «Халӑхсен туслӑхӗ» фестиваль-конкурс иртрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫакнашкал фестиваль пӗрремӗш хут иртет. Апла пулин те халӑх залра лӑк тулли пуҫтарӑннӑ. Чӑваш филологи факультетӗнче вӗренекен Оксана Ильина мӗн ачаран ташлама, юрлама юратать. Конкурса хутшӑнма сӗнсен савӑнсах килӗшнӗ вӑл. Чи малтанах Пушкӑртра пурӑнакан чӑвашсен авалхи йӑлисен уйрӑлмӑхӗсене тӗпченӗ. Аякри тӑвансен ытарайми илемлӗ ташшисене, ҫи-пуҫне кӑтартса пама тӗллев лартнӑ хӗр. Пурте кашни факультет кунта кашни ушкӑн хӑйӗн ҫӗнтерӗвне шанать. Эпир те паллах хамӑр ҫӗнтерессе, ҫӗнтереймесен те пӗр-пӗр номинацие лекессе шанатпӑр. Туслӑх ҫӗнтерет вӗт-ха ҫавах. Уява йӗркелекенсем юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫыннисен ҫыхӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе пынине палӑртрӗҫ. Фестиваль вара халӑхӑн пуян культурипе паллашма май парать, ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать, малашлӑх тӗлӗшпе шанчӑк кӳрет. Студенты вӑл, хуть мӗнле ҫын та яланах вот туслӑх туйӑмӗ пулмалла. Халӑхра ведь тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та пурӗ 128 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, хӑйӗн йӑла-йӗрки. Ҫавӑнпа та халӑхсен пӗрле пурӑнас пулсан, паллах, мӗнле калас, толерантн еш, пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне кӑмӑлласа пурӑнсан, паллах, вӑл ҫав пек общество никӗсӗ ҫирӗп пулать. Ҫавӑнпа та паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫавӑн пек уяв ирттерни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Студентсем конкурса тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Пӗрисем капӑр ҫи-пуҫне кӑтартрӗҫ, теприсем ташша ячӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсем юрӑ шӑрантарчӗҫ. Чукчӑсен ташшине залра ларакансем уйрӑмах хӑпартланса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсен хусканӑвӗсем ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӗрлӗ халӑх студенчӗсем ӑс пухаҫҫӗ. Уйрӑмах Туркменистанран нумай. Тӗрлӗ факультетра вӗренекенсем пӗрле пуҫтарӑнса тӑван халӑх ташшипе паллаштарчӗҫ. Юлашкинчен виҫӗ наци ялавне ҫӗклерӗҫ. Студентсен пултарулӑхне пилӗк номинацире хакларӗҫ. Жюри членӗсем чикансен юррине, пушкӑрт чӑвашӗсен ташшине уйрӑмах пысӑк паллӑ пачӗҫ. Мода театрӗ номинацире Африка гламурӗ ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Константин Козлов.